Kamu tahu nggak sih sebenarnya apa sih penyebab kucing bisa batuk-batuk? Walaupun batuk pada kucing dapat sembuh dengan sendirinya, namun jika batuk terjadi terus-menerus disertai dengan gejala lain, penting banget loh buat kita mengobservasi supaya kita tahu nih penyebabnya ini karena apa. Batuk pada kucing dapat disebabkan oleh berbagai faktor, termasuk infeksi saluran pernapasan akibat bakteri dan juga virus. Kucing mengalami alergi terhadap debu, serbuk sari ataupun benda-benda lainnya. Benda asing yang masuk dan juga menyumbat saluran pernapasan kucing seperti potongan tanaman, mainan kecil ataupun terjadinya hairball. Bisa juga nih kucing yang menderita asma mengalami penyempitan saluran pernapasan yang juga dapat menyebabkan batuk. Kalau kucing kamu mengalami batuk yang berkepanjangan disertai dengan beberapa gejala lain, jangan lupa untuk segera bawa kucing tersebut ke dokter hewan ya, cat lovers. Follow dan stay tune di Radio Kucing agar kamu update terus tentang kucing.